Mes Kas tom ntug no vwm zog, lam nyob lam tham tej lo lus tsis yog lus, ntuj qhuav teb nkig no dej dag yuav nyab qab ntug qhov twg tuaj. Neeg vwm tham vwm xwb tej no. Ob tug rov qab nrog reg mus qhia Yaj Saub tias, Yaj Saub, wb mus hais lawv twb tsis mloog, lawv ces cem wb, cem puas chawj. Nej rau rau siab txuas na, rau siab txuas nkoj no, thaum twg nej txuas nej lub nkoj ces nej muab cais tej chav tej chav tej chav tej chav ces ib chav nej nyob, ib chav rau noob qoob, ib chav rau noob tsa, rau uas tsiaj txhu, me tsiaj me txhu ib puas yam tsa nej yuav yam twg ua noob ces nej muab kom tag tag ib chav ib tug tsim yam, ib chav ib yam, ib khub ib khub ib khub tsiaj rau hauv. Thiaj los muab kiag cov tsiaj ntawd los mus nyob. Ces txog ntua xyoo thib xya ntawd, Yaj Saub nrov tso kiag neeg nrov reg los hais tias, Ua no, neb txuas puas tau laib nkoj na? Ib li siab thwv mis. Wb txuas laib lawm os. Txuas laib sau lub qoob na. Suav xya hnub tom ntej no xwb ces ntuj los nag lawm. Nkawd sau kiag noob qoob noob tsa rau hauv, sau nyuj twm qaib npua rau hauv, sau me tsiaj me txhu rau hauv, ib hoob ib khub, ib khub ib khub ib khub ib khub tas nrho nkawd lub nkoj ces pib ntuj los nag xob nag cua lauj. Ces xya hnub xya hmo xwb ces zaj ntsaws kiag qhov zaj ntawd thiab ces dej dag nyab qab ntuj lauj. Ces ntiaj teb tuag tus noob, ntiaj teb tuag tus tsav lauj, dej dag nyab nto plaws saum ntuj ces hnov lub niag uas nkoj ntawd tsoov thoo ces ntuj tim, tsoov thoo ces ntuj tod. Yaj Saub thiaj mam qhib rooj ntug saib no, Hu, dej dag twb nyab tid ntawd tiag. Ces thiaj kom Yaj Saub muab hmuv tooj hmuv hlau nkaus li nkuav uas dej dag xaub li tshuav, nkaus li nkawd dej dag yaj li tshaw rau hauv lwm zaj laug teb lwm zaj laug chaw lawm ces thaum no ces dej dag thiaj li qhuav lauj, dej thiaj qhuav, av rov khov ruaj nreb li qub ces thaum ntawd ces av qhuav ces nej rov mus tsim noob neej ntiaj teb los liaj lwg thiab rhwv mis no ces tiam uas peb tiam neeg thib ib tiam Nkauj Iab nrog Oo ces los xaus kiag qhov no ntag na nej cov mloog na. Ces tham no rau nej os, ces los xaus kiag rau qhov no ntag. Ces npam no ces thiaj los tsim tiam neeg thib ob na. Ces tiam neeg thib ob ntawd ces tshuav Liaj Lwg thiab Rhwv Mim nkawd xwb lauj. Ces nkawd los ua tsev tau ces nyob ces Liaj Lwg mus nrhiav uas nkauj xya xyoo, ti nkaus hauv ntuj los txog tsis muaj ib tug nkauj, ces teb tuag tau noob ntiaj ntug tuag tus tsav. Tso Rhwv Mim ho mus nrhiav nraug xya xyoo, ti nkaus qab teb los txog tsis muaj txog ib tug neeg, ntiaj teb tuag tau noob ntiaj ntug tuag tus tsav lawm. Rov qab los mus Yaj Saub tias, Au Yaj Saub, ntiaj teb tuag tus noob ntiaj ntug tuag tus tsav lawm ces zaum no Liaj Lwg thiab nrhiav, ua nraug qas yeev mus nrhiav nkauj tau xya xyoo los tsis muaj nkauj. Rhwv Mim twb ua nkauj qas yeev mus nrhiav nraug tau xya xyoo los tsis muaj nraug ces yuav cas thiaj tsim tau noob neej lauj? Ces Yaj Saub hais tias, Hais li no, neb rov qab mus, kuv mam qhia neb mus ua tsim noob neej. Ces ntiaj teb tuag tus noob ntiaj teb tuag tus tsav lawm lauj. Neb mus ces tshuav neb ib nus muag lawm xwb. Neb mus tim qub zog na, ces cov niag uas neeg txwj neeg laus, cov zeb txwj zeb laus ces neb mus ib leeg puag ib sab zeb na. Liaj Lwg puag zeb txiv os, Rhwv Mim puag zeb niam os. Ces ib leeg nqa ib sab toj ces neb dov los, dov los hais tias yog zeb txiv khwb zeb niam ua ib txig ces mam los muab neb txis ua ib yig. Zeb txiv khwb zeb niam ua ib nkawg ces mam muab txis ua nkawm. Neb mas tsis noob neej haj yuav muaj noob neej tuaj. Ua li, rov los ces puag zeb txiv lauj, tshuav mis puag zeb niam, ib leeg ib sab tom dov los ces xyov khwb tsis khwb tab sis niag uas Liaj Lwg ces nws yog txiv neej nws txiav txim muab khwb kiag. Ntiaj teb twb tuag tus noob twb tsis muaj leej twg, tshuav ob nus muag khwb kiag, muab sab zeb txiv khwb kiag. Ces Tswv Mis los txog ces o zeb sib khwb ces, zeb sib khwb ces mus hais qhia Yawm Saub saib. Ces mus qhia Yawm Saub, o Yawm Saub, zeb sib khwb lawm. Saib koj yuav hais cas. Zeb sib khwb zoo na, kuv mam qhia neb mus nrhiav neb phau ntawv tsiaj tshoob rau, kuv mam tua neb txim ua ib nkawg. Ces thiaj li qhia uas nkawd los ces, o, ntawv tsiaj tshoob ces nkawd npaj tsis tau rau. Dej dag muab tshoob ces nyob tom tsoom kev txwj laus xwb, dej dag muab tshoob ces nyab puag qab ntiaj teb lawm, yawm zaj laus xwb lauj. Ces thiaj li tias, o, ntshe wb npaj tsis tau, wb khaws tsis tau ces ntshe dej dag muab tshoob ntab rau puag hauv zaj laug teb zaj laug chaw lawm xwb ces npaj no yuav kom tau mas ntshe yuav tau pais nug yawm zaj laug xwb lauj, ntshe thiaj paub lauj. Ces Yawm Saub thiaj tias, mus hais neb cov tsiaj tuaj, kuv nug saib tus twg thiaj mus tau. Ces hu kiag cov tsiaj mus ces Twm thiab Nyuj nkawd lav loo ntag, Twm mus tau dej, Twm mam mus muab nqa los. Nyuj kuj tias lav loo, Nyuj kuj mus tau dej thiab, Nyuj kuj mam mus pab nqa los. Mus txog ntua nram rooj tsuas xwb ces, o, dej dag loj lauj, pas hiab diam txwv ntsuab xiab xwb lauj. Ces Twm ploj kiag qab thub ces Twm mus ces Nyuj cia li mus sawv nrad xwb ces tos lauj, tos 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 ces, o, nim no Twm nqa kiag tau los txog ces Twm los muab cev kiag rau Nyuj tias, Nyuj. Ces Nyuj cev qhov ncauj txais kiag rau phau uas ntawd, ib phau ntawd, ib phau ces lawv tsiaj tshoob, ib phau ntawd ntsis kos no ces Nyuj txais kiag ib phau ntag ces tshuav ib phau ces Twm muab tom kiag ntawm qhov ncauj ces Twm ploj kiag qab thu lwm ob ntawd los tawm plaws tim nqhuab no ces Twm cia li muab nqos thiab lauj no. Ces Nyuj cia li los ces Nyuj cia li muab txais no ces Nyuj cia li muab nqos thiab lauj. Ces los txog ces thiaj los tias, o, Lig Lig thiab Rhwb Mis, wb nqa tsis tau ntawv tsiaj tshoob ntsis kos, mus pom tiag, yawm zaj laus muab rau wb ntag tab sis los ces cev ib phau rau Nyuj, Nyuj muab nqos, ho ib phau ces muab rau kuv ces kuv ploj tau hauv ces tawm los no ces kuv kuj cia li muab nqos thiab saib yuav ua cas. Tsis ua cas, mus nug Yawm Saub rau saib. Cas ntxiv mus nug Yawm Saub, Yawm Saub tias, no, yog li ces uas Lig Lig thiab Rhwb Mis nkawd twb pab tau neb ces neb tseem tsis pab nkawd, neb tseem muab nkawd phau ntawv tsiaj tshoob ntsis kos noj tas lawm es yuav muab dab tsi ua tshoob rau nkawd mas. Ces neb mus ntuav, ntuav kom tau xwb lauj, ntuav tsis tau mas tsis tas li. Ua nej cov uas noj zaub es rau phua no ces nej sib cog ntuav lawm. Zaum no nyuag nyuj nyuag twm nyuag tshis los yog tej tsiaj tom hav zoov los cov es noj zaub es cov rau phua no ces yeej ntuav tas li. Tsuas yog niag npua mas noj yus qhauv npua thiaj tsis ntuav no xwb. Ces npua mas niag rau phua thiab ntag tab sis nws noj yus qhauv ne yus pub xwb ne nws thiaj tsis ntuav. Ces cov noj zaub xwb ces ntuav tas tas ces yog ntuav kom tau Hmoob phau ntawv tsiaj tshoob ntsis kos ntawd los. Ces ntuav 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 tas zog tsis tau ces sib tw ntuav txog niaj hnub nim no los tsis tau ces thiaj tias, ntuav tsis tau puas chawj. Kuv twb txiav txim tas rau nyuj thiab twm lawm ces nim no kuv mam qhia neb mus hais yawm zaj laug, hu yawm zaj laug tuaj qhia neb ua tshoob. Es yuav mus hu li cas zaj laug thiaj tuaj mas? Neb mus txog ntawm rooj tsua ces kuv qhia neb mus hu ces neb hu ces zaj laug ho tuaj. Ces thiaj mus hu ces txog ntua nram rooj tsua thiab tias, Yawm zaj laug, dej dag nyaj qab ntuj ntiaj teb tuag tu noob ntiag ntug tu puv tsav lawm. Tso nyuj thiab twm tuaj nqa ntawv tsiaj tshoob ntsis kos ntawm koj los, los txog nkawd muab nqos tas lawm ces nyob hauv nkawd duab nkawd cev lawm ces zaum no ces wb tsis tau dab tsi ua tshoob ces zaum no thiaj li rov qab tuaj thov koj pab muab dab tsi qhia rau wb coj mus ua tshoob lauj. No ces phau ntawv tsiaj tshoob, Hmoob phau ntawv tsiaj tshoob ces yog nyuj thiab twm lub plab mog ntawd na, ua phau zos ntawd na, lub plab mog ntawd na. Ces cia li mus kho kiag lub plab mog. Yog tsis yog peb phau ntawv mas nws yawg ua cas mas lim tau cov quav los na, quav dai rau tuag. Tiam sis yog peb phau ntawv ces ntuj ua ces nws thiaj li ua rau tseem zom tawm los thiab no. Ces yawm zaj laug thiaj li tawm plaws tuaj thiaj mus, Yawm zaj laug, nyuj thiab twm muab phau ntawv tsiaj tshoob ntsis kos nqos tas lawm ces wb tsis tau dab tsi ua tshoob. Hu koj tuaj seb yuav qhia seb yuav muab dab tsi rau wb coj mus ua tshoob. Ces yawm zaj laug thiaj tawm plaws tuaj, yawm zaj laug thiaj tsis ntshai. Kuv mam muab kuv rab qeej nyiag no rau neb coj mus ua tshoob. Kuv mam qhia cov zaj qeeg rau coj mus tshuab xa tshoob.